taklai belai no kok tumakam dumbur titumuk thangnai lukurok ti bagai lamsugo haino hai kapang ni Tripuri tangte bukuro taklai bisi 2026 ni jarawo dumburo thangnai lukurok ni bagai bai klai kok tumakam mani kok nkanke jeng jotono saimano dumburo thangnai bororok bebagno network range ni phatara tongo nai yaba taklai bisi 2020-26 ni jarawo hunke hastani lukurok manai BSNL tower Piaba koktuma hamya ke obono je borok Jio sim eba kheba Airtel sim use klainai rok manai manglak usep sapno Obte klaino nurung nugui tongo Tripuri Khorang ni mangpliwo Dumbur Mela bai kinar taklai bisi 2020-26 ni Mela ni jorawo Dumbur ni guest house sakawono BSNL bedok laimani mangpli nurok nugui tongo 7 of January 2026 ni thalmariwo Koktumani bisingti Tripuri Khorang sawi manka u BSNL network phainai 8 of January ni bisingono bebak lukurong ni bangai sep sap khulogai rejagnai Abo lukurong ni bagai belai no koktuma kaham Dumbur Mela engna ni bagai jora datino phai tongo tei hati barsa phano nanglia phiaba khapong ni Tripuri takude bugro noro Tripuri Khorang ni mangpliu norok nugui tongoi tongo Dumburo tabuni simino yakung saklaya ngai tongka phalnai rok phalbailia ngai tongmani koktuma lukurong no Tripuri Khorang sengoi naini mani ukokno saimankha aboke tamo aboke Dumbur Mela ni jora oki jaga chaglakha aboni bagino abun selai sekangno jeng phaimani koktuma nei norok apte klaino nugui tongo Tripuri Khorang ni mangpliu jora paye